Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek en size ki annan pour fer avek 10yenm Zwe de Zil. I annan Minis Spor Moris, Stéphane Toussaint, ki'n dir ki son pei in pare pour organiz sa pli gran manifestasyon sportif pour bann pei Losean Endyen. Minis Moris pe koz lo en Zwe de Zil senk zetwal, ki swa lo kote leberzman bann delegasyon, osi byen ki lo lorganizasyon. Minis Toussaint ti pe koz avek nou zournalis apre son partisipasyon dan rankont bann minis CJSOI resaman. Ben, nou bezwen dir ki bann lavansman nou pozitif a se zour. E kote enfrastriktir, nou'n fin renov plis ki 18 sit e tou sa bann sit pou et livre apartir de lafen de me. Nou annan osi en nouvo konpleks ki nou'n konmans konstrir e ki pou livre lafen de zen. An se ki sazi de tou bann komisyon, tou pe travay e pe fini prepar tou le progranm, le transpor, leberzman, e kouma zot konnen, sa lane la, spesyalman pour Jeux des Îles, nou pe eberz tou bann delege dan bann lotel de Maurice. Donk, nou tre kontan, nou tre kontan ki tou bann zafer pe avans byen. Nou pe atann ki tou nou bann frer, nou bann ser des îles vini e nou kapab pas en bon moman ansanm. Fini finalize, fini finalize, sak pei dan ki lotel zot pe plase. Donk, ena en long lalis, mon pena li an tet, me in fini finalize e sak pei dayer, sak pei in fini anvoy non zot bann atlet, le nonb de zot bann atlet, e ena en korespondans direk avek le komite olenpik isi, o nivo de Seychelles. E donk, lo sa kote la, tou in fini finalize. Senk zetwal osi, lo performans de tou bann atlet, parski les Jeux des Îles, byen souvan, li vin en tranplen pour ki bann atlet des îles, zot al partisip dan Frankofoni, dan Commonwealth, dan Olenpik. Alor, mon espere ki zot servi les Jeux des Îles konman en tranplen pour zot kapab al pli lwen ankor. Senk zetwal, se osi dan lanbyans e fraternite ki pou ena lo graden, pe enport ki nou Reyone, ki nou de Madagascar, de Mayotte, de Seychelles, de nenport kel pei, mon sir ki pou ena en gran fraternite lo stad. Byensir, sakenn nou pou siport nou bann atlet, me pou ena en gran fraternite. Alor, sa fraternite la, sa lanbyans la osi, nou le ki li senk zetwal. Donk, randevou Maurice an Zilyet. Mon kontinyen avek basketball, kot klib Premium Cobras i reste lo bon semen fer en double dan bann final play-off pour bann lekip zonm. Lekip Premium Cobras B i en viktwar avek ranport konpetisyon play-off pour bann lekip dezyenm divizyon, sa apre bat AB Boys dan premye match zot seri final yer. Sa final pe desid dan meyer trwa match e viktwar Premium Cobras B yer ti par lekar 7 pwen. Sa final ti'n progranmen pour konmans 5h30 apremidi yer kot Palais des Sports. Okenn medya lokal pa ti'n ganny enformen ki ti pou annan en final dezyenm divizyon Premium Cobra B kont AB Boys. Se atraver en kout telefonn pour Roy Collie ki la seksyon spor SBC i okouran i annan sa final. Sa rankont ti'n progranmen pour konmans 5h30, i pou konmans 30 minit an retar pour le senp rezon ki ti mank en zofisye lokal, vedir en refri pour kapab anmenn sa final. Erezman, ti annan refri sorti Zambia, Robert Munatambe, i li isi lo vakans, me i pou bezwen anmenn son soutyen anver sa rankont, vedir refri. Premium Cobra an ble ti bezwen zwe for dan staz semifinal kont Lespwar, zot pran 2 lo 1. Par kont, pour AB Boys, li ti en pti pe pli fasil, zot parkour semifinal devan Beau Vallon Buccaneers, zot bat 2 lo 0. Sa lekip ki baze Anse Boileau, labitid zot zwe tre byen dan bann rankont knockout e plizyer fwa zot gannyen. Donk zot ti'n vin esey tant ankor en fwa zot sans, byen konmanse ler ki zot domine en pti pe la sa rankont tre dir dan premye kar, tre pros menm, 19-18. Pour Premium Cobra B, Dominique Pillay, zwer lantrener, se te plis zefor dan defans e letan ki sa i marse, la se te bon moman, vedir ki la zot keksoz dan latak i vin en pti pe pli byen. Pour AB Boys, labitid tre vit apre depan en pti pe lo bann 3 pwen, e ler ki sa pa kapab ganny fer byen parey zot ti pe krwar i ti pou kapab arive, vedir la sa lekip an blan ki baze Anse Boileau ti paret en pti pe dan problenm, menm si skor pa ti tro lwen, 29-26, me Cobra B pou kontinyen avek zot dominasyon la dan sa dezyenm kar, menm si tanzantan sa lekip AB Boys i tap en pti pe zis pour kit zot dan sa rankont, me pa ti kapab fer petet ditor sa lekip an ble. An plis ki sa, Premium Cobra B avek lespri an tet, si zot kapab fini sa play-off dan premye pozisyon, bon pour zot osi byen pour lekip Premium Cobra A kapab fer li, e ki pou pli byen ki sa, ler ki sa lekip an ble atraver Dominique Pillay, li lantrener zwer, i fer konte lo segonn an deor 3 pwen pour fer skor al byen pour son lekip, 36-27. Dan sa dezyenm kar, Premium Cobra B i met 18, AB Boys 8. Dan trwazyenm kar, lapros sa lekip an ble i reste devan kot pwen i konsernen, avek bi ki zot kapab mentenir zot zwe. Me ler ki AB Boys i kapab dir retourn en pti pe dan sa rankont, ler ki zot fer skor ariv 36-44, fors Cobra B pour regroupe avek bi ki defans i lakle e retournen pour zot kapab fer en pti pe pli byen dan sa rankont. Premium Cobra B, apre sa, vwar zot en pti pe dan zwe, ler ki AB Boys zot ranpli avek turnover, bokou basket fasil me manke. Cobra B i retourn a tan la, zis pour zot pran lekar 10 pwen, 47-37. Me alafen sa trwazyenm kar, kot AB Boys i kapab dir lager en pti pe pli dir, koste kot pwen i konsernen, pour fer sir ki la selman 7 pwen ki fer en diferans la, ti'n ariv 49 lo 42 apre 30 minit zwe. Lo sa skor, AB Boys ti aprezan pe mazin refer en pti pe, met plis mwayen e zouti dan zwe pour zot kapab dir repran dan sa final. Ankor par ler zot ganny gate par bann keksoz, sirtou ler bann turnover e mank basket i kontinyen a pir defo sa lekip, ki fodre dir i mentenir zot en pti pe pli deryer dan sa rankont. Pour Premium Cobra B, se ti zwe avek en pti pe trankilite, me zot kontinyen fer konte e la gard en pti pe AB Boys en pti pe lwen dan sa rankont, menm si par ler skor ti'n ariv 55-42. Menm si en serten letan apre AB Boys i vwar zot en pti pe pran lekar 11 pwen ler ti'n ariv 50-61, me Cobra B reste for, tenir pour fer en diferans. Sirman ti enportan ki la zot kalite i donn zot sa lanvi e soutyen pour zot kapab fer en diferans. La, sa lekip Cobra B i pran 63-56. Lo konmansman, bann la ti'n pran lead lo nou, me apre nou'n tanporize, nou'n fer nou bann zwe marse, e nou'n konmans lead all the way apartir dezyenm quarter. E vwala, skor 63-56 i dan nou faver, nou byen kontan nou'n ganny premye match final. E nou a travay sa semenn pour nou fer sir ki nou kapab fer li 2-0. Ozordi, bokou zwer pa'n zwe alaoter, bokou nou bann key player, konmsi nou ti ekspekte, pa'n zwe alaoter. Me selman, alafen, nou bann bench player in sey vin fer comeback. Me selman, mon a gete next match ki mannyer nou pou ete. Sa de lekip pou rezwenn dan dezyenm rankont final play-off. Li pli serye, pli pozitif, e nou krwar nou pou gannyen. Wi, nou napa lot swa, se at least fini li 2-0, akoz ler ou ariv dan trwazyenm game, i vin pli difisil, pli konplike. So alors, mon bann zwer i konsyan ki nou bezwen fer li 2-0 sa Sanmdi ki vini, Dimans, yeah. E parey ou'n tande, dezyenm match final ant sa de lekip pou zwe semenn prosenn. Me antretan, premye final pour bann lekip premye divizyon ant Premium Cobras e Beau Vallon Heat i demen, match ki pou konmans 5h30 Palais des Sports. Sa enn final osi pe desid lo meyer trwa match, dezyenm match pou zwe semenn prosenn. Mon kontinyen avek foutbol, nou vwar rezilta de match ki'n zwe ozordi dan dezyenm divizyon, i annan Mont Fleuri e St John Bosco ki'n kit lo draw 2 lo 2, e apre dan trwazyenm divizyon, Bel Ombre li i bat Perseverance par 2 gol lo 0. Demen pou annan en sel match, e sa i pou dan dezyenm divizyon, kot Glacis pou zwenn Tigers. Sa match i apartir 5h30, Stade Linité. Pour en lot size lokal, Sesel in ganny felisite pour son lorganizasyon konpetisyon FINA Open Water ki ti fer pandan wikenn. Sa ti ganny resorti dan seremoni kot bann organizater ti prezant bann ganyan sa konpetisyon 10 kilomet avek zot pri larzan. Pour Lasosyasyon Nazer Sesel, zot defi aprezan i lannen prosenn, kot Sesel pou organiz ankor de gro levennman parey. Sa seremoni prezantasyon pri avek bann konpetiter i form parti dan sa kontra pour sa pei ki organiz sa seri Open Water. Landrwa ti Berjaya Beau Vallon Bay, kot la bann konpetiter, manm organizater, sponsor e lezot partener envite enplike avek lorganizasyon sa levennman ti dan en latmosfer pli detant. Byensir, loner ti al pour sa wit premye nazer fanm e zonm ki ti partisip dan lakours 10 kilomet son Dimans. Pour zot ti pri larzan, la ti 3500 dolar Ameriken, ouswa 49 000 roupi pour le de venker, 3000 dolar pour le de dezyenm e 2500 dolar pour le de trwazyenm. Sa de nazer ki ti fini wityenm ti resevwar 650 dolar sakenn, ouswa en pti pe plis ki 9000 roupi. Ti osi annan lesanz tokenn lapresyasyon pour tou le de kote. Sa sorti kot Federasyon Natasyon Enternasyonal, FINA, reprezante par Luis Batista pour Lasosyasyon Nazer Sesel, avek son chairman David Vidot. Apre ti lot kote, sorti kot Lasosyasyon Nazer Sesel pour FINA. Sesel ti ganny felisite pour lorganizasyon sa levennman mondyal, dezyenm lannen konsekitiv ki nou pei i organiz enn parmi 10 letap lakours 10 kilomet ki organize tou le lannen. I must say that FINA, that I represent here, is very satisfied with this event, because, as you know, it's only the second edition of this World Series in Seychelles, and this is a very high level responsibility event and a very difficult event to organize. In Seychelles, you have this weekend all the top swimmers of the world. And that is amazing because I don't know Seychelles, it's my first time here, but I think you don't be able to gather together in one day all the seven best swimmers, sportsmen of the world. This is the strength of open waters. Pour Lasosyasyon Nazer Sesel, byensir ti en lot lakonplisman lo kote lorganizasyon en konpetisyon parey, me an term partisipasyon, sirtou lo kote konpetisyon pour lamas ki ti fer Sanmdi, zot krwar ki ti kapab pli meyer. Sanmdi, dan mass event, nou'n annan over 65 dimoun ki'n vin partisip dan open water mass. Bokou Seselwa. Nou ti kapab ganny plis, me malerezman, for the wrong reasons, i annan de klib prensipal ki demann zot bann nazer, bann zenn nazez pour pa partisipe. I pa byen pour zot fer sa avek zenn zanfan ki'n antrennen. Nou la, nou anmenn loportinite nou. Lannen prosenn, nou pou annan en World Junior Championship. Eski pou fer parey bann zanfan ki anvi naze? Aprezan travay in deza konmanse pour lannen prosenn, kot Sesel pou organiz trwazyenm e dernyen lakours 10 kilomet ki dan zot kontra, osi byen ki sanpyonna mondyal pour bann junior. Mwan mon swe se ki letan mwan mon ale, i annan dimoun pou kontinyen open water Sesel. Akoz? Akoz ozordi, bokou nasyon dan lafanmir FINA ki rekonnet sa ki nou pe fer Sesel. Sa i tre enportan sa. Zot rekonnet sa ki nou pe fer Sesel, e zot rekonnet ki nou pe fer li lo en baz vreman profesyonnel. Nou pe fer en keksoz ki byen, pa zis pour Sesel, me pour Lafrik. Mon swe se ki bann zanfan i kontinyen aprann naze e pa per pour naz dan lanmer. Akoz nou antoure par lanmer nou. Ou konpran? Naze i en disiplin ki fer manrmay vin vreman konfidan. Ou konpran? I annan bokou nou kapab achieve ankor. Donk, randevou aprezan pour en lot seri lakours open water Sesel, i lannen prosenn. Ebyen, avek sa osi, mon ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv, zwenn nou ankor demen.